Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan, kembali lagi bersama saya di Target 88 Channel, mana pada sore hari ini saya melakukan kegiatan memancing. Ini lokasinya, tuh lokasinya. Jadi target kita pada sore hari ini adalah ikan puyuh. Bagaimana keseruannya? Saksikan terus. Dimakan bro kayaknya. Alhamdulillah. Dimakan bro, masih siang udah dimakan sama lele. Mantap, alhamdulillah. Mantap. Alhamdulillah. Lagi bro, satu ekor. Ikan lele, alhamdulillah. Tak menyangka bro, mancing ikan puyuh dapatnya ikan lele. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Panjang bro. Eksekusi dulu. Luar biasa bro. Berarti di lokasi ini masih banyak lelenya. Target kita ikan puyuh, tapi yang dapat lele. Tapi ikan puyuhnya kayaknya sudah jarang.
Alhamdulillah mantap. Ikan gabus mas bro. Aduh. Gak nyangka dapat ikan gabus. Semakin ketinggalan poin puyuhnya. Ikan lele sama ikan gabus. Puyuh belum dapat. Alhamdulillah, nggak disangka-sangka. Dimakan bro. Dapat lele lagi bro. Alhamdulillah, kayaknya galak kali nih lokasi ini kan lelenya. Bro, kelelenya galak kali kelelenya di sini. Alhamdulillah eksekusi.